Ikatlo a pakaiza. So ummah Islamiyah na dowa ba adn. Nufat wa nufatu sifat. Piyamakada iran so sifat o Allah. Ago muthbitu sifat. Piyanto iran so manga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Khabariyah. Aya maana o Al-Khabariyah na so adn a lima on, adn a paras on, ago adn a aya maana niyan na sak on, ago so aya maana niyan na adn a matao sa lakaw. Manga sifat, as-sifat adh-dhatiyah al-khabariyah. Na aya pakaiza, na anda kano sii ko muthbita, ago sii ko, na ini ba, na nufat. Piyakada iran oto, antaa ka tiyanto iran oto. Oway. Aya sabap sa giyangkaya pakaiza, giyangkaya pagari tano. Oway. Na aya pkharayag tano sii a manga pagari a, na giyangkaya manga pagari tano a manga Salafi, na adn a iptgl iran a manga sifat kon o Allah a dapat na kaonotan o manga Asha'irah, a o di iran tarimaan na siran na didg siran. Ogaid na opama ka kna a giyangkaya iptgl iran a pkiparatiyaya iran ko madakl a taw, sampurna ko manga Asha'irah, a giya kon a manga sifat o Allah, manga pagari a, na aya mataan a bnar, na giya i, na opama ka pngkdagda, na di di kbto sa sifat, sii ko opama ka ibarat na pagosari sa malantasa. A giya nga pd iran di pangto na kowan, lima, patan lima na di, sa lima. A ba di piyakatana o manga ulama. Oway, sa giyangkaya kitab o Imam Abu Hanifa, "Wa kullu shay'in dhakarahu al-ulama bil Farisiyyati min sifatillahi azza ismuhu, fa jaizul qawlu bihi siwa al-yad bil Farisiyyah. Wa yajuzu an yuqal bi huwa khudh, ay azza wa jalla bila tashbihin wala kayfiyah." Aya maana niyan na piyakatana o Imam Abu Hanifa a di khapakay i ba di maana i a giyangkoto a lagid oto a manga terminology sii ko basa a kna ba Arabic. Di khapakay i ba di pmbtowan sa maana a inonta ko basa Arab. Na katii, di oto na niyan sa maana a lima. Lima. Na katii, inisapar o Imam Abu Hanifa a di khapakay i ba pmbtowan sa pd a maana a inonta ko Arabic. Aya inonta ba sa inonta Arabic iyan. Na katii, piyakabasa iyan sa lima. Na pn ka pakabasa sa lima, na basta lima na external organ. Adn a internal organ, nago adn a external organ. Na giyangkaya dowa, external organ nago internal organ, na di khapakay i ba angkowan o Allah. A miyatharo o manga imam a so Allah na di khapakay i ba skaniyan angkowi sa anggota. Aya pn a katharo o Imam Shafi'i na al-mujassimu kafirun. Miyaaloy oto sa giyangkoto a kitab a Al-Ashbah wan Nadha'ir, a kitab iyan ki As-Suyuti. So, a tig iyan, bataya. So, ogoy tano kitab. So, a tig i Imam Shafi'i, so mujassim, bataya. Man qala jismun la kal ajsam kafar. Katharo o Imam Ahmad bin Hanbal, ikapat a imam. Sadn sa taw a tharoon iyan a so Allah na badan. Kna i badan, na aya giyangkoto a manga anggota. Sa apiya pn aya pitharo iyan na kna ba lagid o manga badan, na miyakafir. Miyakafir. Aya pakaiza akn, pagari ko. Piyakatana ka ko di nga di katharo a skano na aya totondogn iyo na so aqida o manga sahaba. O. Aya pakaiza saya, na pakailaya ko ngka sa kitab a minisorat mismo o manga sahaba. A aya piyakatana iran na kataya so kitab a kiyaompongan kami a giya kitab na kitab a pmbtowan sa Salafi. Pakailaya ko sa kitab a giyoto i title iyan a minisorat o manga sahaba, a tig iyan a kataya sii kiyaompongan kami a aqida a giya pagionotan ko langon a manga manosiya. Anda i kitab? Na o da giya kitab na tonaa i totondogn iyo a aqida. Pakailay tano kon sa kitab a inisorat o manga sahaba. Aya dn a kitab a inisorat o manga sahaba na so Qur'an. Matatago sa Qur'an. Aya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, lima khalaqtu biyadayya. So inadn akn ko mbala a lima. So Allah i pitharo. Na inisoratan o manga sahaba. Aya somiyorat ko Qur'an na so manga sahaba, na go so manga hadith, na inisoratan o manga sahaba. Na giyoto i miyakalala a dalil a giyangkanan a aya maana niyan na Qur'an ago hadith a inisorat o manga sahaba, na giyanan dn i kitab a pangitaban. Na ini ba na pphagaloy ron a giyangkoto a manga sifat o Allah, na ini ba na lima a kiyapagistiwa iyan, na ini ba na kiyapntaw niyan, odi na miyaaloy ron a giyangkoto a aya maana niyan na saq. Na pitharo a aya maana niyan na Sa'id Al-Khudri, na ini ba na so saq o Rabbuna, yakshifu Rabbuna saqahu. Aya maana niyan na so dn so Tuhan tano na sowaan iyan so aya maana niyan na ini ba na pamosoan iyan. So dn so manga sahaba i pitharo. So dn so manga sahaba i somiyorat ko Qur'an ago so aya maana niyan na hadith. Na giyanan dn i aya maana niyan na dakel a pangitaban. Na giyanan i aya maana niyan na pasodan o aya maana niyan na kapangimbnar tano sii ko Allah, sii ko aya maana niyan na kipropaan tano sa salakaw. So akal na kailangan a mapakaonot sii ko aya maana niyan na ini ba na Qur'an ago so aya maana niyan na hadith. So Qur'an ago so hadith, na giyanan dn i inisosorat o manga sahaba, manga panorat o manga sahaba, pd kiran so aya maana niyan na Zaid bin Thabit, pd kiran so Ubay bin Ka'b, pd so aya maana niyan na Uthman bin Affan, ago so aya maana niyan na manga salakaw kiran, so aya maana niyan na ini ba na Ubay bin Ka'b, so aya maana niyan na Zaid bin Thabit, na oman iyan inisorat, na review niyan, na okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam so Qur'an, aya maana niyan na inisorat niyan, na pakarayag niyan pn sii ko aya maana niyan na manga Ikadowa pakaiza. Pd sa panoron iyo a manga pagari ami a manga Salafi a giyangkaya tlo timan a tawhid. A ba di pakalabas niyo na da a onotan iyo a panolon a inonta ko panolon o manga sahaba. Kowan. Antaa ko manga sahaba a miyaoma niyan so manga manosiya na aya pitharo iyan kiran na aya kiyatawhid na tlo timan. Oway, anda i katibayan a kitab a miyaaloy ron a tig o manga sahaba a aya tawhid ami na tlo. Na sadn sa somangka sa isa sa giyangkai a tawhid na kafir. Ka ba di skano na aya paratiyaya niyo, paratiyaya niyo sadn sa somangka sa giyangkai a isa sa giyangkai a tlo a tawhid a panolon iyo. Na miyakaliyo ko agama. Na antaa ko manga sahaba a maoma niyan so manga taw na tig iyan a kataya so tawhid a tlo. Antaa. Na ini ba? So manga pakaiza na da pn iyan pamagosaytan. Okay, da man pn giyoto. Na smbagn tano. Aya related question. Da ba ito, siya pamagosaya. Na mipantag sa giyangkanan a tlo a tawhid. Na giyanan i tawhid a mapapadalm sii ko Qur'an. Giyangkanan a tawhid ar-rububiyyah, tawhid al-uluhiyyah, tawhid al-asma wa sifat. Ngayon, na aya sabap iyan na so manga Quraysh na papangimbnar iran so kababaloy o Allah a miyangadn. Isa ka kiran a tig o Allah, anda i miyadn ko langit ago so lopa, fasayaquluna Allah. Tharoon iran a so Allah. Anda i prizki so Allah, anda i pmbayar so Allah. So langowan taman o ka, na ini ba na kapakabtho o Allah, odi na so langowan o paarad o Allah. Na katawan, kakarimaan o manga Quraysh, ogaid na da siran makasold sii ko Islam. Maoman di. Na aya mapopokas kiran a giyangkoto a tawhidul uluhiyyah. Maana a giyangkoto a kapakaisaisaa iran sii ko Allah, sii ko aya maana niyan na kasimba iran on. Na aya ikatlo, na giyangkoto a so Allah na so manga ingaran iyan na da sakotoa iyan on. So manga sifat iyan na lagid mambo oto a da sakotoa iyan on. Mapakay so kapmbtho on na mlagid on. Ha, lagid ibarat a haya. Kaoyagoyag, na kaoyagoyag o Allah. Oyagoyag tano. Hayyun, so Allah na oyagoyag, sktano na oyagoyag sangkai a masa. Ogaid na sii bo lagid ko kapmbtho on, na kna o ba da lagid a kaoyagoyag tano. Na kinanglan a mapakasisingkaya, ka o di mapakasisingkaya, na makapsipat tano sa sipat o Allah, sa lagid o tano, di ba tano, di ba tano, sa maana niyan na kisingkaya sa manga tawhid al-asma wa sifat, ba kiknal ko taw, oway ka makalimong ka, ogaid na kna ba lagid o kapakalimo o Allah, Oway dn ka ska na maparirila. Kna kna ba lagid o kaparirila o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka misisibay dn so Allah sa da sa giyangkai iyan on. Ha? Laysa kamithlihi shay', wa huwas sami'ul alim. Wa huwas sami'ul alim. So Allah subhanahu wa ta'ala na da dn a aya maana niyan a lagid iyan a skaniyan na ptharoon, na go aya maana niyan na Aya pakaiza akn a last. Pitharo ka a giyangkai a manga fatawa o manga ulama iyo, a manga kitab a minisorat o manga ulama iyo, na kna ba giyanan i aqida Salafi. Oway, a ba di pakatatanaan o manga ulama iyo sa giya manga kitab iran a giyangkai a Usail iran na giyanan i aqida Salafi. Antonaa i maptharo ka lagid a miyakasomlang a kano, miyakasopak a kano ko matag tano ko kitab o manga ulama iyo. A pitharo iran a giyangkai a piyagosay iran a manga aqida, a manga fatawa iran na giya i aqida, aya maana niyan na tig o manga sahaba. Na pitharo ka na kna ba, kna ba ini aqida, kna ba ini fatawa Salafi. فالسلفية لا تعبر عنها مجموعة من الفتاوى. Adn a manga taw a aya tatarimaan iran a Salafiyah na so manga fatawa o, na iniba na Ibn Taymiyyah. Pitharo sii, aya pitharo sii na kna o ba giyoto kinowa, inangkat ko pamikiran o manga taw sa kapipikira iran on, aya pmbtowan sa Salafiyah na so fatawa o Ibn Taymiyyah. Ino aya maana niyan na kiyakilala niyan na aya founder na so Ibn Taymiyyah, kna ba founder so Salafiyah na aya founder iyan na so Nabi. Na go so manga sahaba, na tiyondog siran o manga tabi'un, na tiyondog siran o manga tabi'ut tabi'in, na tiyondog siran o manga imam, manga tabi'un, so manga imam. Na go so aya maana niyan na miyamanondog kiran. Na ino saya inaloy a kna o ba tano pitharo a kna o ba pmbtowi sa Salafiyah, kna na manga pd anan sa pmbtowan a Salafiyah, ogaid na angkatan ka sa pamikiran ka ba di man pmbtowan sa Salafiyah. Pd anan sa Salafiyah, ka kna na manhaj. Asal sa taw a onotan iyan so manhaj o Salafiyah, na siran di pmbtowan sa Salafiyah. Kna ba bo sa, aya maana niyan na manga taw a kiyangaranan na siya kikira Salafi, siya ki Salafi, so langowan o pmbtowan ko aya maana niyan na pakaimam, na palaya di pmbtowan sa aya maana niyan na Salafiyah. Miyaposan ko. Ibato na nasi, ano, masa niya, ikatlo pa pa. Aya pman na pantag sa giyangkai a kapagimbar sii ko ikaran o Allah, a so kasi a Allah. Na pwede ba pwede na, so, aya dato na nasi niya, Sayyid, ano na. Lagid o antonaa i manga sipat, manga ingan o Allah, ago antonaa i sipat. So, iti ro giyangkai imanto na sipat. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. Aya oto a kiyapasadan rkami sa giyangkai a pagari akn a si Ali Hasan, sii sa giyangkai a road to, ikadowa tindg na aya pagosay ami na so sabot o akida ngka ko manga sipat o Allah. Antonaa i tindg iyo ko manga sipat o Allah, na go antonaa i dapat a di khatanto ko manga sipat o Allah. O, a pmbtowan iyo sa sipat. Ago antonaa i sabap a di nga giyoto ko tindg o pd ka. Giyoto. Oway. Lagid pagosay ami man. So tindg o Asha'irah na miyaaloy tano ko paganay a tindg a giyanan i tindg a Ahlus Sunnah wal Jamaah. Giyanan i tindg a Ahlus Sunnah wal Jamaah, siran i pure a maawid sa giyangkanan a ingaran a siyapangan sa giyangkanan a masa tano imanto. Oway. So aqidah Asha'irah na da a kapdgn iyan mambo a inonta, oway, aya maana niyan na manga kitab a osayan o Qur'an. Osayan o Qur'an, osayan o manga hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam a piyamagosay o piyangadadayoan a manga ulama. A da ba rktano ron makaptoribat iyan a sa lagid a miyalambas akn so Nabi, na miyaanad akn sa diritso ko Nabi so langowan a osayan. Omarak so lagid oto a manosiya. So Islam na di pkhasongkit, khalangan, di mapaganad ko shay, manosiya, manosiya a lagid ka. Oway. Da ba tig a diritso ko Qur'an. Opama ka diritso sa Qur'an, na pmora ko sii imanto sa pd a salat, tig iyan a diritso ako ko Qur'an. Na pamamoti ka sa Qur'an. Di niyan kapakapmbotan sa Qur'an, kay sabap sa kailangan sa kitab a osayan. Lagid. So aqidah Asha'irah na komkdg ko manga kitab a manga inangdang. Aya aqidah Asha'irah, sii ko manga sifat o Allah, na aya bo a tantoon sii ko Allah na so titho a sifat a makatotoro sa sifat a da a ba niyan kapakatataalo ko marata. Kna ba langon a sipat na khatanto ko Allah. Ito niyo. Aya bo dapat a khatanto ko Allah na so sipat a mapiya. So sipat a marata na di khapakay a tantoon ko Allah. Na di opama ka di khapakay a tantoon ko Allah so sipat a marata ka lagid o kapagoto. Lagid o kanggani. Lagid o kapakasong sa disi. Na manga marata oto a sipat, di khapakay a tantoon ko Allah. Na aya pn ari, aya na tantoon ko Allah Ta'ala na manga organs. Miyaopakat so manga ulama a miyangaoona na lagid o pat a imam. Aya maana niyan na kafir si taw a tig iyan a so Allah na jism. So Allah na manga badan. Organs. Oway. Giyoto i sabap a miyatharo o Ali sii sa giyangkaya kitab. An-Najmul Muhtadi wa Rajmul Mu'tadi. Sa maana niyan na aya ptharoon tano sii a manga kitab na so kitab a inisorat o miyangaoona a manga ulama. Giyangkaya kitab saya na si Al-Imam Ibnul Muallim Al-Qurashi. Aya maana na mitotompa a giyangkoto a bangsa niyan ko bangsa a Quraysh, a Qurashi. Ulama a Qurashi. Miyaaloy niyan sa giyangkaya kitab iyan sii ki ini na minipraota i Ibn Taymiyyah. Minipraota i Ibn Taymiyyah, inisorat iyan a giyangkaya kitab a smbag o mala a ulama o manga Salafi a si Ibn Taymiyyah. Miyaaloy niyan sa giyangkaya kitab iyan a giyangkoto a katharo o Ali. A tig o Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, "Sayarji'u qawmun min hadhihil ummah 'inda iqtirabis sa'ati kuffaran yunkiruna khaliqahum wa yasifunahu bil jismi wal a'dha." So Ali, na katawan tano a giyangkoto a kala a pangkatan iyan ko Nabi. Oway. Lalayon skaniyan mipapakatao ko Nabi. Giyangkoto a kadakl a oras a kiniplomakaan iyan ko Nabi. Na giyoto i toos sa mala a manga ilmo a misombag iyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na opama na so Ali na pkharotharo sa katharo a makasosopak ko katharo o Nabi. Aya katharo o Ali, di na di niyan tharo. O da niyan manoto o Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Sayarji'u qawmun min hadhihil ummah." Sabnsabnar a tig o Nabi a sii ko aya maana niyan na kapkarani o bangkit. Kapkarani o bangkit na adn a pkambowat a manga pagtaw. Adn a pkambowat a manga pagtaw a siran na tomatalima siran sa manga Muslim siran, ogaid na pngakakafir siran. Pngakakafir siran. Aya sabap a kapngakakafir iran na tig o Ali, "Yunkiruna khaliqahum," na kay sabap sa pagongkir iran so Allah. Tonaa i toos a inongkir iran so Allah? "Yasifunahu bil jismi wal a'dha," na ipropa iran so Allah sa badan nago manga anggawta. Katharo o Ali. Aya maana na, aya toos a kiyaongkir a giyangkoto a manga taw a pngakakafir, na ipropa iran so Allah sa tig iran a badan nago manga anggawta. Antaa i pkhan'g tano sii? Kowan. Pinarapsiyan so manga kitab o Allah, na pimamaana iran sa sarag a akal a miyakapoon ko tafsir iran, na da iran tologi so tafsir o manga ulama. Miyakamaana iran sa sowaan ko o Allah so kaposoan iyan, Allahu Akbar. Inda po iyan on ko naraka. Allahu Akbar. Da ndodi so tafsir o manga sahaba. Aya pitharo o Ibnu Abbas sii sa giyangkoto a ayat, "Yawma yakshifu an saq." Na giyoto so kapakanrgn o mambbtad. Ati, matatago siya, giyoto a kiyamaana iyan o Ibnu Abbas. Sii sa giyangkaya kitab i kaka a goro alim sa Lumantang a minisorat iyan na pimaana iyan a giyangkoto a ayat. Sa aya maana oto a tig i kaka a goro alim na so kapakanrgn o mambbtad. Na aya siyopak i giyangkaya pagoriyan. Aya ini maana niyan, giyoto ko so kasiroai o Allah ko pakosoan iyan. Anda i korek iran anan? Kowan. Anda i korek? Boti na lagi na ina siya. Pimaana na giyangkaya pagari tano sa giyangkoto a domi a alongan a kiyama, a miyabiyag so naraka, na indapo on o Allah a giyangkoto a skin iyan ka sowaan iyan sii ko naraka. Na si goro alim, na ilay na giyangkaya inipmaana niyan. Na aya pitharo iyan na so kapngosmo o margn a mambbtad. O, ati. Ati so bago a version. Iniyangasan so aya maana niyan na pansit. Giyangkaya kowan, kitab i kakagoroan iyan na adn a mibaloy a andang a version iyan ago new version. Yawma yukshafu an saq. Sa giyangkaya page a 970. Na aya maana o kakagoroan iyan na so alongan a qiyamah na pngosgos so btad. Pngosgos so btad. Na inipangan lagi a pagari tano na so kasowari o Allah ko kowan, pamosoan iyan. Anda i correct sa giyangkaya. Sii kakagoroan iyan. Giyanan i tafsir o manga Asha'irah. Oway, giyanan i tafsir o manga sahaba a pitharo o Abdullah bin Abbas a tig minsan o Nabi. A pitharo iyan a maana giyangkoto a ayat na so kapngosgo o btad a pngargn. Kaoman i isa na kargn a ka di niyan mataw a pngosgo iyan. Ko sorga antaa ka di. Kna ba aya meaning oto na ba ron i btad o Allah a pamosoan iyan na pngosgo iyan. Giya ini kiyapakagayon sa giyangkaya tindg a giyangkaya pagaritan. Oway, kay sabap sa kakontradik so Qur'an. Kakontradik so Qur'an, ka adn a manga ayat san manga pagari a bitowan sa mutashabihat. Adn a manga ayat sii sa Qur'an, ago sii ko manga hadith o Nabi a bitowan sa mutashabihat. Apon aya sogatan ka a ibato ka on a maana na literal, na miyadn sa contradiction. Miyadn sa contradiction. Tonaa i ibarat iyan? Aya ibarat iyan na miyadn sii sa hadith a so lima o Allahu Ta'ala, iso kiran on i kapmaanay. Aya kon a lima o Allahu Ta'ala na langon kawanan. Giyanan i tindg o manga pagari tano a manga Salafi. Sii sa giyangkaya kitab iran. So kiyatoa na niyo. Sii sa giyangkaya kitab iran Al-Ijaz fi Ba'd ma Ikhtalafa Fihi Al-Albani wa Ibn Uthaymin wa Ibn Baz. Giyangkaya kitab na piyangaloy ron so di sogotan i Albani, Uthaymin, ago si Bin Baz, sii ko aqidah mambo. Mismo manga ulama iran na di siran sogosogot sa aqidah. Isa sa giyangkaya manga ulama iran a miyaoto na aya tindg iyan na so Allah na langon a lima niyan na kawanan. Langon a lima o Allah na kawanan. Da liwaw. Isa sa giyangkaya manga ulama iran na siyopak iyan oto. A pitharo iyan a so Allah na adn a liwaw a lima niyan. Mismo manga ulama iran na di makapsogot. Na di ba di niyan di tharoon a moonot kano ko manga sahaba. Na ba miyakhilaf so manga sahaba sa giyangkaya. Ba miyaoparik so manga sahaba ko bitiyara ko yad. Da siran maoparik. Na ino so manga ulama iran na ino di maoparik. Ago di pakatatanan iyo manga sahaba ki aqidah mi. Kaya mismo manga ulama na siran i, kuwan, di sosopaka, di sosopaka. Oway. Na giyanan i aqidah a giyangkaya manga pagari tano. Aya ini, ino saya ka sabap sa bandingan saya na, kona ino a di pakiyon ko aqidah o beliya. Di pakayon ko, di kataya. Kataya so maraya ka karina. Na giyangkaya aqidah a Asha'irah, na giya aqidah a inangiyas iyan so Allah ko manga rarata a sifat. Pagangiyas iyan so Allah ko manga rarata a sifat. Di khapakay i ba angkobi so Allah sa sifat a korang. Aya manga sifat a manga korang, na ino kapangaroma, ha, kapagotg, skaniyan i pkhataas a arat, di makakailangan, na manga sifat anan a manga korang. Aya bo khapakay a tantoon ko Allah na so langowan a sifat a miyakambowat ko manga ingaran iyan. Aya manga ingaran o Allah, miyakadakdakl. Giyanan a 99 names o Allahu Ta'ala a miyaaloy ko manga kitab na sadn sa mapapadalm on a sifat na giyoto i sifat o Allah. Na da a ba ron miyaaloy i ba adn a sifat o Allah a kmr, lima, kasadan, pamosoan, na ron miyaaloy. Na ino niyan tantoa ko Allah, tig o Allah, tig o Allah, na giya manga sifat iyan. Ino ko ba sifat o Allah. Ino mapd sa giyoto a manga ingaran iyan. Opama ka ibarat na sifat o Allah so lima, na adn dn a makapangingaran sa abdul iyan, sii amay lima. Ha? Odi na sifat o Allah so paras, adn a paras iyan. Aya pn a panarima iyo na pure na paras ka organs. Sa dn sa maana a giyangkoto a iyad a katawan tano na giyoto i paratiyaya tano, odi na salakaw man na tig iyan i porma a giyangkoto a Allah. Aya maana na giyangkoto a Allah. Di ba pitharo o Ahmad bin Hanbal, "Man qala anna Allaha jismun laysa la kal ajsam fahuwa faqad kafar." Sa adn a tig o Imam Ahmad bin Hanbal, ito sii kapatay ma. Tatarimaan iyo sa giyangkai a onotan iyo a kitab iyan. Na pitharo iyan a sadn sa taw a tharoon iyan. Oway, tharoon iyan a so Allah na badan, organ, apiya pn aya piyaratana iyan na kna ba lagid o manga organ sa porma, miyakapir. Ino mlagilagid, langon a organ na mlagilagid, adn a sapoon, adn a rogoon, matatangkd a di mo takilon iyan, katas iyan, mlagilagid a pamaya organ. Giyoto i kinisalindaan ka ko manga Mana? Lagid oto. Sii tano sa giyangkaya maana niyan na sifat o Allahu Ta'ala, di iran di toroon a sifat o Allah a giyangkaya. Aya lo. Na sii ko aya maana niyan na tindg o Asha'irah na giyangkaya. Na kna ba aya kibatoon a maana igira manoto a minitompok o Allah na ba somsolit iran a katawan tano. Aya katawan tano a literal o aya na lima a anggota. Na katii so kiyapmaana iron o Abdullah bin Abbas, pd ko manga sahaba. Samanaya sii ki riwayat i titoro oto manga sahaba. Oway. Wa qala Ibnu Abbas fi hadhihi al-ayah. Ino giyoto a ayat sii sa Qur'an, "Khalaqtuka biyadayya." So Abdullah bin Abbas na pitharo iyan a, aya tig iyan a maana giyoto a ayat ron na ni'mata. Ni'mata. Aya pakamomoradan o, a tig o Ibnu Abbas, a tig iyan sa Nabi, sahabi. Na aya maana oto na dowa timan a limo o Allah. Aya maana oto manga sahaba. Di na di maana sa literal, meaning a lima a anggota, apiya pn di katawan o liporma niyan, antaa kagiya na so sahaba a so Abdullah bin Abbas a pitharo iyan a aya maana o yadan na ni'mata. Misan o Nabi. Na mnaro oto. Aya miyaaloy mambo sa Qur'an a so limo o Allah na gabtowan sa adn a kadodowa niyan. Sii sa Surat Luqman. Ni'amahu zahiratan wa batinah. Adn a limo o Allah a mapayag nago adn a limo iyan a masold. Qur'an mismo. Adn a limo o Allahu Ta'ala a mapayag nago adn a limo iyan a masold. Na giyoto, da maana i o Abdullah bin Abbas sa ba mbala a lima. Na siran na tig iran a mbala a lima. Na kataya so kitab i kakagoroan i. Sa roman tano. Giya so version. Giya so miyaaloy. Na kataya so doon a alim. Sii sa giyangkaya old version. Na aya matatago on, na inipangano ni goro alim na, hay Iblis, tonaa i miyakasangkar ka ko da ngka kasolot ko inadn akn a minggolalan o bagr akn. Bagr. So iyan, na inipangano ni kakagoro alim na bagr. Kagiya man na ayat o Allah sii sa Qur'an na mapapno a ongangan. Mana so balalang. Di ba ko a literal, ba di ka literal na ka. Na kataya, giya kitab iran. A kitab iyan giya, kataya so page iyan. 773. Giya so old version. Miyaaloy ron, di kakagoro alim a, antonaa i miyakarang rka ko kapakalimbabaan ka ko inadn akn a minggolalan o bagr akn. Bagr a inipmaana niyan oriyan. Na kataya so new version. Inalim. Minggolalan o mbala a lima akn. Miyakapaana sa anggota. Miyasopak so katharo o Abdullah bin Abbas a tafsir iyan. Na inipmaana niyan on na dowa timan a limo. Maana limo a mapayag nago limo a masold, kay Qur'an mismo. Aya pkatafsir ko Qur'an na lagid i mambo ayat. Na sa Suratul Luqman, na miyaaloy ron na adn a limo o Allah a masold nago adn a mapayag. Lagid na antaa imanto i moonot ko manga sahaba. Na sii tano, Musa, sa giyangkaya ino kani di pkayon ko akida, giyangkaya sa bala. Natural a adn a sabap a di kapakayon. Na kailangan a Musa, ino ko di pkayon. Para kasabotan iyo madakl a taw a adn a mala a sabap a di kapakayon ko akida giyangkaya sa bala. Aya sabap a di kapakayon ko akida o giyangkaya sa bala, na kaya sabap sa giyangkoto a kiyasopak iran ko akida o miyakaona. Ago di bnar i ba siran moonot ko akida o manga sahaba, katii na marayag. Marayag so Abdullah bin Abbas, na tiyafsir iyan a giyangkoto a ayat sa limo. Dowa timan a limo, na siran na lima dn, wala lima. di na kita makambolong, di ka mono ta ko pamasa, andi ka tibay. Na kagiya so manga kitab na manga sosopak ko so akida, na ko akida masa. Oway. Na sii tano sa giyangkai a nuzul. Sii ko nuzul, a giyanan so di iran di tharoon a so Allah na pmbaba sa giyangkai a Salafi Sunnah. Oway. Na pimaana iran sa literal a giyangkoto a so Allah i pmbaba sa giyangkai a Salafi Sunnah. Na miyasopak iran man so manga ulama. So Imam Malik, na skaniyan di di tharoon a skaniyan na Salafi. Oway. Miyaaloy sa giyangkai a kitab a giyangkoto a aya inipmaana o Imam Malik sa giyangkoto a hadith a piyakapmaana iyo sa so Allah i ptharoon a tig o Imam Malik ay malaikatuhu. Aya pphakatharoon o Allah a omangan ko na so manga malaikat iyan. Sa giyangkai a kitab a Rawdur Rayahin. Na tig iyan a so Allah i ptharoon. Miyakontradict so manga hadith o Nabi. Pitharo o Nabi a, "Ma min mawdi'in fis sama' qadra shibrin illa wa fihi malakun qa'imun aw sajid." Da, tig o Nabi, a mbtadan ko langit sa darpa a giyangkaya langit a giyangkaya. A ba di adn a malaikat a tomitindg on, odi na romoroko, odi na somosojod. A pzimbaan iyan so Allah. Na mala na giyangkanan a langit na magimbitimbit a manga malaikat o Allah. Miyakontradict. Di pamakapangatoro na sa so Allah na aya bo a miyabthowa ka na Allah na lagid o tindoro. A ba di pitharo o kapagosar tano sa aqli. Na giyangkai a aqli, oway. Giyangkai a aqli na giya ron inisabap o Allahu Ta'ala a kapsabota ko Qur'an. Aw da ka, sabota ka so Qur'an. Aya kapagosar ko bnar na so kalantas a akal. Giyoto i sabap a sii sa Qur'an na miyakalabi on maali o Allah, miyakalabi 40 maali o Allah a dapat na maosar so akal. Kagiya tig a bnar na bnar. Aya ptharoon o manga kafir sa alongan a qiyamah, "Law kunna nasma' aw na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir." Opama na tig o manga kafir a inosar ami so manga pamamakin'gan ami ago so manga akal ami, na di kami matago ko naraka. Na mala na giyangkai a akal na ron inisabap. Andamanaya i kapakatoroon angka ko Allahu Ta'ala sa giyangkai a Salafi Sunnah? Ikaadn aya ko Allah, kolpong aya ko Allah. Kolpong aya ko pangilay o Allah. Aya giyangkoto a lagid o kandod ko aqida o miyangaona. Miyakapmaana niyo sa literal, miyakontradict. Wa? Miyakontradict, adn a hadith a isa a pitharo o Nabi, "Innallaha yumhil hatta yaqdi shatrul laylil awwal, thumma ya'muru munadiyan yunadi." Mataan-mataan a tig o Nabi a so Allah na igira man oto a kiyalokan, odi na miyaoma a giyangkoto a tnatnaw a kagagawii, na sogo skaniyan sa malaikat. Aya niyan pakatoroon na di mananawa. Da niyan maraota a giyangkoto a hadith a ibato. Sa maana na so hadith na tiyafsir o lagid iyan a hadith. Sa meaning sa pakatoroon o Allah na malaikat. Aya sii kano bo mitindg ko satiman a hadith na da niyo toroon so ikadowa a hadith. Na ino bnar a molot kano o manga sahabat? Hadith na miyangasosopak iyo. Ha? Na giyoto sa maana aya, aya pakaray ko sa giyangkaya malambo rasa. Ino ko di pakayo ko aqida sa, aqida giyangkaya sa. Adn a sabap. Aya di pakayo na giyangkaya miyatoon ko manga kitab, ha? Makasosopak ko aqida o Ahlus Sunnah wal Jamaah. Manga kitab iran mismo. Patay. Sii sa giyangkaya kitab iyan kini a Sheikh bin Baz, na aya di pakayo na pitharo iyan a so Allah na pito i tindoro. Pito i tindoro so Allah. Ba adn a pitharo ko manga sahabat, pito i tindoro so Allah. Ba adn ko manga sahabat, pito i tindoro so Allah. Di ba sa pito, di ba tayo. Oway. Sa giyangkaya ithbat as-sifat al-ilahiyah, na tiyanto iran a so Allah na adn a rarb iyan. Adn a rarb o Allah, adn a kapnd o Allah, kino niyan. Ino adn a pitharo ko manga sahabat so Allah na adn a kapnd iyan. Adn a rarb iyan. Ha? Sa giyangkaya kitab iran. Al-Aqidah Al-Wasitiyah, na miyaaloy saya a tig i Sheikh Ibn Uthaymin, a so Allah na bnar a matatago sa poro. Na go bnar pn a pd tano skaniyan ko apiya da tano matatago. Bnar, na ba oto kontradik? Na ba oto kontradik a so Allah na sii sa poro, na bnar pn a katatago iyan a pd tano skaniyan sa giyangkaya baba? Kontradik. Wa. Sii sa giyangkaya kitab. Kitab iran. Ithbatul haddi lillah wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshi. Tonaa i title a giyangkaya kitab iran. So katanto na mataan a so Allah na adn a limitado niyan. Adn a limitado o Allah, kay tano. Wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshih. Ago mataan a skaniyan na ppadangkol a moontod ko arsh iyan. Kitab iran. Ino ba na mitharo ko manga sahaba a tig iran a di kiyaompongan rkami a so Allah na moontod? Ha? Na. Aba di pitharo o Ali, a tig o Ali, "Inna Allaha khalaqal arsha idharan li qudratihi la makanan li dhatihi." Mataan a tig o Ali a so Allah na inadn iyan so Arsh sa aya antap iyan on a para magdam o manga taw iyan oto a kala iyan i kudrat, power. Kna ba aya kiyaadna on o Allah, a tig o Ali, na ba niyan gdni. Tig o Ali. Oway. Qad kana wa la makan wa huwa al-an ala ma kan. So kapag